Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün iyülniñ 28-i ve Qırım işğaliniñ 882 künü. Efirde Zaman. Ahtem Çiygoznı yañı qanunnı işletip sınap baqalar. Çiygoz onıñ işi baqılğanda mahkeme toplaşuvda olmaycaq. Rusiye akimiyeti ilk kere mabüsniñ mahkeme protsessinde distantsion iştirak etmesi boyunca normanı qabul etti. Advokatnıñ sözlerine köre, endiden soñ, eger mahkemeci mabüsniñ sözlerini begenmese, videotranslâtsiyanı söndüre bile. Hatırlatam, 26 fevral işi boyunca keçirilgen soñki mahkeme toplaşuvda işni ekige böldiler. Ahtem Çiygoz ayrı madde boyunca mahkeme etilecek. Nevbetteki toplaşuv avgust ekisine keçirildi. Bugünden başlap Qırım federal okrugı olmaycaq. Bugün böyle qararnı Rusiye prezidenti qabul etti. Vladimir Putin Cenübiy federal okrugı boyunca deñişmeler keçirip, terkibine Qırımnı kirsetti. Birleşken okrugta prezident vekili vazifesine Rusiyeniñ sabıq baş prokurorı Vladimir Ustinov tayin etildi. Qırım federal okrugında ise Rusiye prezidentiniñ temsilcisi Oleg Belaventsev aynı vazifesine Şimaliy Kavkaz federal okrugında eda etecek. İşğalci Aqyar akimiyetiniñ yolbaşçısını ise Sibirge yolladılar. Sergey Menâylo Sibir federal vilâyetinde Rusiye prezidentiniñ vekâletli temsilcisi vazifesine çalışacaq. Mihail Zurabov Ukrainada Rusiye Federatsiyasınıñ vekâletli ve fevqulâde elçi vazifesinden boşatıldı. Zurabov Ukrainada Rusiye elçisi vazifesine 2009 senesi avgust beşinci künü tayin etildi. Lâkin Kiyevge 2010 senesinde yanvar ayında Ukraina prezidenti Viktor Yanukoviç olacağı belli olğan soñ keldi. Amerika Qoşma Ştatlarında Cumhuriyet fırqasından prezident vazifesine namzet etken Donald Tramp şunı bildirdi ki, eger o prezident olsa, Qırımnı Rusiye territoriyasınıñ qısmı olaraq tanıycaq. Amerikanıñ Sesi bildirgenine köre, Tramp Rusiyege Rusiyege qarşı amerikalı sanktsiyalarnı da lâğu etmege azır. Ekspertlerniñ çoqusı Trampnıñ bildirüvini Amerika ve avropalı qıymetlerniñ hainligi dep adlandırdılar. İşğal olunğan Qırım akimiyet yolbaşçısı Sergey Aksönov ise Trampnıñ bildirmesini tesfir etti. Такие высказывания Трампа доказывают, что в обществе в американском существует запрос на ослабление санкций и вообще на смену отношений с Российской Федерацией. Я имею в виду, что отношения эти должны улучшиться и вернуться, то есть как минимум на прежний уровень. Это без сомнений. С точки зрения признают или не признают западные страны, вы знаете, что крымчане на это внимание не обращают абсолютно. То есть как бы мы уже полноценный субъект Российской Федерации, и нам абсолютно без разницы, какое мнение в этой части имели западные политики. Те, кто признает, хорошо, слава богу, значит, они одобряют э, правильный выбор, сделанный крымским народом э, в части воссоединения с Российской Федерацией, э, в части восстановления исторической справедливости. Те, кто не одобряет, это их личное дело, мы на это не отвлекаемся, идем своим путем. Заявление Трампа только приветствую, это значит все-таки, что разум возобладает над эмоциями так или иначе, и все-таки, в конце концов, американское общество поймет, что с Россией надо дружить, а не воевать. Meydan radiosı efirge qayta. Tele ve radio işleri boyunca Milliy şurası Meydan radiosına Geniçesk vilâyetinde yayınlaması içün 98 dalğasını ayırdı. Radio yayınlanmasını Herson vilâyetinde Qırım haber ajansı da Yañı hayat adlı radiosı içün 103 ve beş dalğasını elde etti. Qırımtatar Meydan radiosı Roskomnadzordan litsenziyanı almağanından sebep öz işini toqtattı. Şimdi redaktsiya Kiyevde yerleşe, Qırımda muzıkal ve informatsion yayınlarını üç, ukrain, rus ve qırımtatar tillerinde alıp bara edi. Хто за те, щоб визнати переможцем конкурсу ТОВ ТК Атлант СВ Радіо Майдан та видати ліцензію на мовлення, прошу голосувати. Хто за? Радію, що з'явилося Радіо Хаят, що більше стало. Дай Боже, що вони дружать. І я дивлюся, що надалі в конкурсі Майдану немає, щоб врівноважити, щоб кримські татари мали можливість там, хто хоче послухати Радіо Хаят, хто хоче послухати Радіо Майдан, для того, щоб отак врівноважити, і, звичайно, враховуючи там листи підтримки, клопотання Чубарова і, можливо, і тиск. Большой праздник для всех крымско-татар, и не только крымских татар, потому что это радио уникально, вещало 10 лет э, в автономной республике Крым. Сейчас, так сложилась жизнь, мы будем вещать с э, материковой Украины. Э, радио Мейдан – это уникальное радио, где собрана уникальная автентичная музыка, которая создавалась до 20 века и по сегодняшний день. Это основная площадка для всех деятелей культуры, для творческой интеллигенции. Поэтому мы готовим очень большие масштабные мероприятия, мы готовим новые программы, сейчас готовим пилоты. Это будет на крымско-татарском, украинском и русском языках. Keriç loqsahanesinde mütehassıslarnıñ kergin qıtlığı qayd etilgen. Şeerde tibbiy oquv yurtı olğanından sebep orta tibbiy hadimler yeterli derecede, lâkin mütehassıs ekimlerniñ sayısı yeterli degil. Loqsahanede ginekolog, okulist, anesteziolog ve terapevt ekimleri yetişmey. Yaş ekimler Keriçke barmağa aşıqmay ya da şahsiy klinikalarda çalışa. Devlet hastahanelerinde ise pensionerler çalışmağa devam ete. Böyle vaziyet işğal olunğan yarımadanıñ bütün tıbbiy müessiselerde üküm süre. Если взять сейчас участк, можно было бы отсутствие терапевта восполнить тем, что на участках в городе есть терапевты, послали по месту жительства женщину беременную, чтобы она встала там на учет к терапевту, посмотрелась и выдала форму, которую мы пишем. Если три терапевта на всю поликлинику положим в одном учреждении, в другом и в третьем, а их должно быть 10-12. Вы понимаете, какие очереди для беременных, это, конечно, тоже создает проблемы. Кадровый дефицит, кадровый голод по всему Крыму у нас тоже. Aluştanıñ Aşağı Şuma köyüniñ açuvlanğan sakinleri memurlarından kene suv olmasını talap ete. Bir qaç sene devamında köy sakinleri künde tek bir qaç saat, bazı vaqıtları daa az vaqıt suvnı elde eteler. Bir ay evelsi sakinler memurlarğa musluqlardan aqqan totlanğan suvnı ketirgen ediler. Yerli sakinler ile ötkerilgen toplaşuvda akimiyet vekilleri açuvlanğan insanlarnı tınçlandırmağa tırıştılar. Lâkin başta kameranı almağa soradılar. Aluştada Qırım suv şirketiniñ müdiri Oleg Kireyev yaqın vaqıtta köyni suvnen teminlemege söz berdi. Lâkin sakinler müddetni belgilemesini talap etkende, işğalci müdirniñ sözleri köy sakinlerini quvandırmadılar. Нам сейчас все расскажут, что какие, какие действия были сделаны, что проделано, какая работа. Но не под камеру, камеру убирайте. Ну, это ваше мнение. Мы не против камеры, пусть знают, что вы сделали, что не сделали. Ну, в этом году начнется вот это все, да? Когда вы выступали? Теперь, теперь я скажу. В случае э, одобрения финансирования, а мы надеемся, естественно, что будет одобрено, хотя бы проектные работы реально начать уже в ближайшее время. То есть, как только поступят, естественно, средства, можно начинать э, приступать к проектированию. Как только будет завершено проектирование, мы все понимаем, можно переходить уже к следующему. Не, ну про- просто народным языком сказать, следующий сезон мы с водой будем? или нет? Согласно разработанной дорожной карте, все мероприятия, а, включая строительные работы, должны быть завершены до следующего сезона. Aqyar sakinleri ve şeer musafirleri Batiliman raatlanuv bazasında deñizge keçip olamadılar. Plâjğa kiriş demir qapularnen qapatılğan, anda tek mahsus propusk boyunca keçmege mümkün. Qaravulnıñ sözlerine köre, deñizge kirişni tek raatlanuv merkeziniñ müdiri aça bile. Lâkin meseleni çezmege kelgen faaliyetçiler berilgen telefon nomerası boyunca müdirnen bağlanıp olamadılar. Olar politsiyağa muracaat etmege isteyler. Э, У меня есть большие сомнения, что даже эти ворота установлены правомерно, так как мы видим, что за ними продолжается дорога, и, по всей видимости, э, эти ворота установили здесь до начала самой территории базы отдыха. Крымские татары. Хроника возвращения adlı fotosergi yarın Aqmescitteki Qırımtatar medeniy tarihiy miras müzeyinde açılacaq. İşler müellifi Rifhat Yakupov, onıñ fotoresimleri qırımtatarlarnıñ vatanğa avdetini aks ete. Yakupov 8 çetel memleketlerine davet etilip, anda tatar mevzusında personal sergilerini taqdim etti. Bu fotoalbomnıñ leyhası 20 yıl evelsi Stokgolmde taqdim etilgen personal sergisinden soñ peyda oldı. İsveçrede yaşağan tatarlar fotoressamğa tek Qazan tatarlarını degil de, başqalarını da fotoğa çıqarmağa teklif ettiler. Bundan soñ arhivniñ tiklenüvi boyunca işler başlandı. Tedbir saat 14-te açılacaq. Bu ise soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirinde sizlernen beraber Eskender Memetov bulunacaq. ATR ile oluñız. Körüşmek üzere.